Next time kamu batuk, coba cek dulu. Jangan asal minum obat warung yang packagingnya lebih heboh dari isinya. Nah, ini penting. Batuk biasanya sembuh sendiri dalam 1-2 minggu. Tapi kalau udah lewat 3 minggu dan nggak kunjung hilang, itu bisa masuk ke kategori batuk kronis. Red flag alert. Waspadai kalau batuk kamu disertai darah, atau sesak napas, atau berat badan turun tanpa sebab, atau berkeringat di malam hari, atau suara serak lebih dari 2 minggu, atau batuk makin parah di malam hari atau pas tidur. Kalau ada gejala itu, langsung ke dokter ya, Besti.